Айда, рӕстӕгмӕ ма ркӕс, цал минуты ма нын ис? Иу дӕр нал сахаты фати рӕстӕгыл амон эфирафон. Емӕ уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ адӕм. Рӕстӕджы хорзӕх уӕд ӕмӕ уалдзӕджы фарнӕй хайджын уыд. Уалдзӕг ныфсджынӕй бавнӕлдта йӕ бартӕм, нӕ куыстыл бафтыд, хи ӕнӕниздзинадмӕ дӕр уӕдӕ ӕркӕсын хъӕуы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рагуалдзӕгӕй фӕстӕмӕ адӕймаг хъуамӕ фендӕрхуызон кӕна йӕ хойраджы сконд. Организм витаминтӕй цух кӕй вӕййы, уый тыххӕй йӕм хъуамӕ нӕхӕдӕг фӕкӕсӕм витаминтӕй. Хердӕм хъусыл лады, мӕ ма зӕгъ, цы хуызы, стӕй дӕ дӕсныйад фӕивтай, дохтыры хабӕрттӕ куы дзурыс. Нӕ, уыйбӕрц рӕстӕг кӕм ис, фӕлӕ интернеты фӕрцы базыдтон, уалдзӕджы фылдӕр хӕрын кӕй хъӕуы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Тӕккӕ хуыздӕр ацы афонӕн сты авокадо, банан, финиктӕ, кӕрдо, фӕткъуы, апельсин, грейпфрукт, уырыдзы, къабуска, булкъ, нуры, басгӕрӕн хуызтӕ. Цыбыр ныхасӕй, гом арвы бын зӕххыл цы зайы ӕмӕ хуры тых кӕм бацыд, уыдон. Хъӕрмудты чи сырӕзы, уыцы зайӕгойты пайдайаг буаргъӕдтӕ бирӕ нӕ вӕййы. Стӕй ма иу ахсджиаг хъусынгӕнинаг афӕдзы ацы афон нӕй диетӕйыл бадын. Организм хъуамӕ иса цы домы ӕмӕ йӕ цы хъӕуы, уыцы хойраг. Хорз темӕ уаид. Уӕлдайдӕр та адӕмыл уалдзӕджы низтӕ тыхджын кӕнын кӕй райдайынц, уый хынцгӕйӕ. Уый ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг темӕтӕ уыдзысты нӕ абоны дзуринӕгтӕ ӕмӕ йӕ рӕстӕгыл райдыдтам. Уӕрӕсейы фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ социалон пенситӕ фӕфылдӕр кӕндзысты цыппӕрдӕсӕмӕ 75 хай проценты. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы премьер-министр Михаил Мишустин. Фӕфылдӕр кӕнын сӕ бахъуыд царды уавӕртӕ ӕмӕ инфляцийы рӕзт хынцгӕйӕ. Фылдӕр ӕхца ацы хатт райсдзысты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, бинонтӕй иу ныййарӕг кӕмӕй фӕхъуыд, стӕй фӕллойадон стаж фаг кӕмӕн нӕй, уыцы адӕм. Уӕдӕ дарддӕр Горӕтгӕрон районы бынӕттон администрацийы куыст нӕ республикӕйы иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ банымадтой ӕппӕтӕй хуыздӕрыл. Дыккаг бынат бацахста Мӕздӕджы район, ӕртыккаг та Алагиры. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ раиртӕстой ӕрӕджы статистикон хатдзӕгтӕ куы скодтой, уӕд. Горӕтгӕрон районы хорз кусынц куыд экономикон, афтӕ культурон, спортивон, цӕрӕн уӕтты коммуналон ӕмӕ ахуырады хайӕдты. Уӕвгӕ ныр къорд азы дӕргъы цы националон проекттӕ ис, уыдоны дӕр ӕнтыстджынӕй архайынц. Лада мах ӕй бафӕндыдис, куыд ӕмӕ цы хуызы архайынц Горӕтгӕрон районы бынӕттон администрацийы кусджытӕ, уый базонын. Ӕнӕуазӕг у районы архитектурӕ, арӕзтадмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон фарстаты фӕдыл хицау хӕдивӕг Плиты Алан ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Алан. Изӕр хорз, Алан. Изӕрты хорз. Ӕхсызгон нын у ацы рӕстӕг дын рӕстӕг кӕй фӕзындис, мӕ махмӕ кӕй ӕрбацыд ӕмӕ дын мах арфӕ кӕнӕм. Ды та мах арфӕтӕ бахӕццӕ кӕндзынӕ уӕ администрацимӕ. Стыр бузныг, кӕй та мӕ фӕхуыдтат. Абон уын радзурдзынӕн районы цы бакуыстам фарон азы ерынмӕ. Ома, цӕмӕ гӕсгӕ рамбылдтат? Цӕмӕ гӕсгӕ рамбылдтам, о. Хъусӕм. Ӕрмӕст фарон нӕ горӕтгӕрон районӕй авд бинонтӕ сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой федералон проектмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма уыцы федералон проектмӕ гӕсгӕ самадтам дыууӕ хӕдзар Джызӕлы Фатаграйы кусджытӕн, цӕмӕй нӕ хъӕутӕй адӕм ма цӕуой ӕмӕ сӕ уавӕртӕ хуыздӕр цӕмӕй уой, горӕтмӕ ввахсдӕр ахӕм куыстытӕ бакодтам. Уымӕй фӕстӕмӕ ацы аз дӕр хъуамӕ самайӕм дыууын фараст хӕдзары уыцы проектмӕ гӕсгӕ. Адӕмӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕндзыстӕм. Уымӕй фӕстӕмӕ фарон сцалцӕг кодтам ӕхсӕнадон фӕзуат Октябрьскийы хъӕуы паркмӕ бахизӕн. Куыд ӕй дзырдтон, уый размӕ баивтам ын йӕ бандӕттӕ, цӕуӕн фӕндӕгтӕ, стӕй рухс. къахвӕндӕгтӕ. О, къахвӕндӕгтӕ. Стӕй пандустӕ дӕр дзы сарӕзтам, цӕмӕй инвалидтӕн дӕр ӕнцондӕр уа ӕмӕ мадмӕ сывӕллонӕн ӕнцондӕр уа улӕфын уыцы фӕзуаты. Ирды дӕ архитектор, нӕ? Архитектурӕйӕн дзуапп дӕттыс? Арӕзтады стӕй ма цӕрӕнуӕтты коммуналон хабӕрттӕ. Коммуналон хабӕртты кой дӕр ракӕндзынӕн. Фароны ерынмӕ кусӕм доныл, цӕмӕй доны уавӕртӕ хуыздӕр уой нӕ районы. Уыцы фарстатӕ сыхгӕдтам Ногиры хъӕуы, Джызӕлы. Ацы аз та архайӕм Сунджа ӕмӕ Чермен ма Куырттаты хъӕуыл. Уыдон кӕнут коммуналон хӕдзарады министрады фӕрцы ӕви ма ис проект хъӕууон хӕдзарады министрады дӕр хъӕуты райрӕзты фӕдыл? Ӕви дыууӕ программӕты дӕр? Дыууӕ программӕтӕм гӕсгӕ фаронӕй Иры нӕ районы доны хъуыддӕгтӕ аразынц РГУП ресурсно республиканское предприятие водоснабжения и водоотведения. Мы уыдон тынг архайынц уыцы проблемӕтыл, цӕмӕй сӕ уыцы фарстатӕ мауал лӕууой адӕмы раз. Уайы сын сабыргай, сабыргай хъуамӕ Ӕмӕ куыд загътам ӕрдӕбон, афтӕмӕй Горӕтгӕрон районы бынӕттон администрацийы куыст нӕ республикӕйы иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ хуыздӕрыл банымадтой. Мод афтӕ куы бафӕрсӕм, иннӕ районтӕй цӕмӕй хицӕн кӕнут, уӕд та мын цавӕр дзуапп ратдзынӕ? Уый уын фылдӕр мын адӕм зӕгъдзысты. Мӕ дӕхимӕ гӕсгӕ та уӕддӕр. Мӕхимӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, социалон, экономикон программӕтӕ баххӕст кодтам. Зӕгъдзынӕн ӕй афтӕ, нӕ горӕтгӕроны ацы аз уже райдыдта кусын тепличный комплекс «Алания», кӕцы нӕ адӕмӕн минмӕ ввахс кусӕн бынат ӕрцӕттӕ кӕндзӕни. Адӕмӕн куыст уыдзӕни, ма сӕ бинонты дардзысты. Ӕмӕ архайдзыстут, цӕмӕй фылдӕр уым кусой горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ? Ӕрдӕбон дӕ дзӕгъӕлы нӕ фарстон, ома архитектор арӕзтадон фарстатӕн дзуапп дӕттыс, адӕймаг та фидӕмӕ кӕсгӕйӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтыл фӕхъуыды кӕны. Ӕр зӕгъӕм, искуыдӕм куы ацӕуыс, уӕд дӕ цӕст фӕхӕссы цавӕрдӕр фарстатыл. Мын хаймӕ хъӕуы куы уаид, йай нӕ районы куы уаид. Вӕййы, вӕййы, бирӕ ахӕм хъуыдытӕ вӕййы. Нӕ кусджытӕ дӕр вӕййынц Уӕрӕсейы алы бӕстӕты ӕмӕ исты хорзӕй куы фенынц, уӕд ӕй нӕ районы дӕр баххӕст кӕнынц уыцы хъуыддагмӕ. Ӕз дӕр ууыл архайын, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ цӕрджытӕн хуыздӕр уавӕртӕ уой, ууыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон фылдӕр къухы ӕнтысынц, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй паддзахадон грантты ӕмӕ паддзахадон ӕххуысы. Федералон проекттӕм гӕсгӕ куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ район фылдӕр архайы федералон проекттӕм гӕсгӕ ӕмӕ нын тынг ӕххуыс кӕнынц. Ӕрдӕбон ма афтӕ дӕр загътай, ома, дам, цӕмӕй хъӕутӕй адӕм ма цӕуой, зӕгъгӕ, ӕмӕ фадӕттӕ аразут. Ахӕм дӕнцӕг дӕ бон ӕрхӕссын у, ӕмӕ Зӕгъӕм, иу-дыууӕ бинонтӕ куы уӕддӕр хорз фӕстӕмӕ раздӕхтысты хъӕумӕ, зӕгъгӕ. Бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ. Ерын зӕгъдзынӕн уын, мӕнӕ Джызӕлы тынг бирӕ адӕм бафтыди Октябрьскийы хъӕуы дӕр. Джызӕл тагъд горӕтыл банымайӕн уыдзӕнис. Уӕддӕр нӕма хъӕу, горӕтгӕроны хъӕумӕ. Адӕм дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, уый тыххӕй ма уавӕртӕ дӕр хуыздӕр кӕнынц. Ерын фароны азмӕ цалцӕг кодтам 13 фӕндаджы районы минибитӕг. Уый уыди федералон, республикон мӕ нӕхи программӕтӕм гӕсгӕ. Мӕ адӕмӕй уынынц, мӕ районмӕ цӕуынц. Стӕй уӕддӕр цард хъӕуӕй цӕуы, зӕххӕй цӕуы. Адӕм ӕздӕхынц хъӕууон хӕдзарадмӕ, ома фосы куыст кӕнын райдыдтой. Уый тыххӕй ма иу рӕстӕг, ныртӕккӕ дӕр афтӕ у, бирӕ хъӕуты стӕм хӕдзары вӕййы фос, горӕтгӕрон районтӕ. Горӕтгӕрон районы Уый дӕ фарст нӕ ӕмбарынӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн... Нӕ, зӕгъдзынӕн, уымӕ гӕсгӕ дӕр Минсельхозӕн ис бирӕ программӕтӕ, кӕцытӕм нӕ район дӕр тынг пайда кӕны. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй фыццаг бынаты уым дӕр стӕм Минсельхозы программӕты. Уый тыххӕй ма бирӕ адӕм райстой гранттӕ, фос дарынц, чи теплицӕ аразы, чи зӕххы куыст. Мер, зӕгъӕм, цӕрӕнуӕтты коммуналон хайады кой куы кӕнӕм, уӕд алцыдӕр хорз, уый дӕр цыма бынтон хорз нӕ вӕййы хатгай, уымӕн ӕмӕ адӕммӕ уӕддӕр цавӕрдӕр риссаг фарстатӕ баззайы. Дӕумӕ гӕсгӕ цавӕртӕ вӕййынц Ерманы сӕ фылдӕр хай? Сӕ фылдӕр хай нын у ерӕндоны хъуыддаг. Мӕ ууыл тынг архайӕм Минжикахай дӕр бирӕ программӕтӕ ӕмӕ уырдӕм дӕр бадӕттам, цӕмӕй нын нӕ доны фарста. Ӕмӕ доны хъуыддаг рагӕй ахӕм риссаг у? Фӕстаг ӕртӕ азы уже. Ма фылдӕр кӕцы хъӕуты сты? Фылдӕр мӕнӕ кӕцы хъӕуты загътон Сунджа, Куырттат, Чермен. Ерын тынг архайӕм ууыл. Уыцы предприяти дӕр тынг батыхсти. Ерын аразынц ног лини, цӕмӕй дон фӕхуыздӕр уа. Ӕрдӕбон загътай, рамбылдтат федералон проекттӕ, стӕй хуыздӕр администрацион кусӕгыл дӕр нымад стут. Ӕркӕд проекттӕ рамбылдтат, уӕд дзы ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ канд сертификат нӕ раттынц, ома тынг хорз у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕкӕсынц. Куыд уӕ фӕнды схардз кӕнын дарддӕр уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ? Уавӕртӕ адӕмӕн фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, уымӕй мӕнӕ уын зӕгъдзӕн площадкӕтӕ саразынмӕ. Фарон сарӕзтам Михайловский хъӕу, куыд ӕй хонынц, зондджын площадкӕ. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕнӕ иннӕ хъӕутӕй дӕр курынц, мах дӕр, дам, ахӕм площадкӕтӕ хъӕуы. Ма архайӕм уыдоныл. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай аразут культурон артдзӕстӕ, спортивон? Культурон фарстатӕм гӕсгӕ фарон сарӕзтам музыкалон скъола Ногиры, кӕм ахуыр кӕны 200 фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Уый дӕр тагъд рӕстӕджы уже ӕрцӕттӕ уыдзӕни, сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты. Ацы аз та горӕтгӕроны дом культуры ремонт кӕнын байдыдтам, бадзӕбӕх кӕндзыстӕм. Фыццаг ацы аз иу иу фарста уыдзӕн, иннӕ аз та иннӕ фарстатӕ. Стай азы ӕххӕст кӕны Уӕлахизы боныл, Уӕлахизы кадыл бирӕ бӕрӕгбӕттӕ арӕзт цӕудзӕн. Ӕмӕ та йӕм барын дӕу фарстан, уый фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, культурӕйы хайадмӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр куыд бӕрнон адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, уӕ ӕмбырдты дӕр фӕныхас кӕнут, цавӕрдӕр нысантӕ уӕм ис, плӕнттӕ уӕм ис бӕрӕгбон фӕдыл? Уӕд ис, фӕлӕ Ма сӕ схъӕр кӕнон рӕстӕггӕ. Нӕ, цӕмӕ зӕгъдзысты, гыццыл фӕстӕдӕр уыдзӕни фадат мӕ сӕ зӕгъдзыстӕм. Лада, мах цы хъусынгӕнинаг бацӕттӕ кодтам, уый тыххӕй дӕр мӕм гӕсгӕ нӕ уазӕгимӕ куы аныхас кӕнӕм, уӕд хорз уаид. Уыдӕр уал ӕз фарстан, дӕ фӕллад бонтӕ куыд арвыстай, мӕн зӕгъ, хурбон касти. Нӕма, нӕма нӕ уыди ахӕм рӕстӕг. Цӕмӕй дӕ фӕллад бонтӕ арвитай? Сабат хуыцаубоны дӕр. Бирӕ куысти. Ай дӕ ды та сӕ куыд арвыстай дӕ фӕллады бонтӕ? Ердынлады раст куы зӕгъон, уӕд куыд арвыстон, фылдӕр хъӕу уыдтӕн, уӕд бирӕ алыхуызон къамтӕ дӕр систон, ӕмӕ сӕ социалон хуызты равӕрон, ууыл дӕр хъуыды кодтон. Уӕдӕ зӕнӕтезгъо дӕр кӕнон, фӕлӕ бынтон ӕндӕрхуызон рауад мӕ хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы цавӕрдӕр куыстытӕм уыдис Уӕдӕ дӕ социалон хызӕгтӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ равдӕлдайтаидӕ? Цӕуыннӕ, фӕлӕ цы дзы уыдис ахӕмӕй? Ныфыстой, зӕгъгӕ, дам, нӕ горӕты устав аивтой, йӕ ном ын иронау айсгӕйӕ. Ӕхсӕнады уыцы хъуыдыимӕ разы нӕ уыдысты, фӕстӕдӕр сбӕрӕг, ном ивинаг кӕй ничи уыд, уый. Афтӕ цӕмӕн рауад, уый бамбарын кодта муниципалон сконды ӕмбырды сӕрдар Таболты Сергей ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, горӕты дыууӕ номы дӕр ӕмдых кӕй уыдзысты, уымӕй. Цӕй у юристты бар уадзӕм, мах та иу чысыл йӕ истори ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Минӕвчады ӕхсайӕм азы Тмены хъӕуы цӕрӕг Бигъуылаты Зауыг ӕрбынат кодта, фӕстӕдӕр фидарӕн бындур кӕм сӕвӕрдтой, уымӕ хӕстӕг ран. Уый уыд фыццаг ӕрлидзӕг ӕмӕ ног цӕрӕнбынат, уымӕ гӕсгӕ схуыдтой Дзӕуджыхъӕу. Ныры дуджы нӕ республикӕйы сӕйраг сахарӕн ис дыууӕ номы – Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Владикавказ. Уырыссаг номыл сӕвӕрдтой 1784 азы. Йӕ нысан дзы ӕмбӕхстис, ома Владикавказом. Владикавказ, зӕгъгӕ, номимӕ нӕ горӕт цард ӕмӕ архайдта 1935 азмӕ. Уыцы азтӕ йыл сӕвӕрдтой Орджоникидзе. Раст зӕгъгӕйӕ, 1944 азы йын ногӕй раздӕхтой йӕ фыццаг ном Дзӕуджыхъӕу, фӕлӕ та йӕ 10 азы фӕстӕ схуыдтой революционеры номӕй. 1990 азы советон рӕстӕджы йын ногӕй раздӕхтой йӕ фыццаг нӕмттӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Владикавказ уырыссагау дзургӕйӕ. Лада, Херсманы нӕ горӕты цӕрджытӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр зонынц? Стӕй сын куыд ӕнцондӕр у зӕгъын, Владикавказы цӕрынц ӕви Дзӕуджыхъӕуы, бафӕрсӕм ма, базонӕм Ӕлборты Алисӕйы уылты. Дыууӕ дзырдӕй Дзӕуӕг ӕмӕ хъӕу, иумӕ Дзӕуджыхъӕу. Ӕвӕццӕгӕн, Муст Къостайы ном. Нӕ йӕ зонын. Быгъуылты Зауырмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг уыди Быгъуылты Зауыр. Уымӕн ӕмӕ йӕ йе скӕнӕг уыди Быгъуылты Заук. Дзӕуджыхъӕуӕй схуыдтой 1784 азы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй йӕ бындурӕвӕрӕг хуынди Дзӕуг. Ӕмӕ уыцы бынаты ӕрцардысты. Афтӕ куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ Хойадыл хуыйны Дзӕуджыхъӕу. Ардӕм цыдысты базармӕ дӕр, дуканитӕм дӕр. Мӕ дзаджджын хъӕу хуыдтой, дзаджджын. Мӕ Дзӕуджыхъӕу рауади. Уымӕн ма хӕссы Быгъуылты Дзауыгы ном. Йӕ аразӕг уыди Быгъуылты Дзауыг. Уымӕн ӕмӕ хӕссы Быгъуылты Дзауыгы ном. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы фыццаг ӕрцауӕзти Дзау йӕ ном уыдис, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы схуыдтой. Бакастыстӕм ныр фарстмӕ. Ӕмӕ ма абон, куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны ӕххӕстбарджын Цгъойты Тамерлан курдиат балӕвӕрдта республикӕйы прокуратурӕмӕ, цӕмӕй ӕркӕсой горӕты уставӕй дзырд Дзӕуджыхъӕу айсын цас раст у, уымӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ дзы ӕххӕстбарджыны хъуыдымӕ гӕсгӕ ис иуӕй-иу хицӕндзинӕдтӕ. Уыдон та дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ барадон акттӕн йӕ рӕстӕджы юридикон ӕгъдауӕй ӕмбӕлгӕ аргъ не скодтой. Кӕд афтӕ, уӕд Цгъойты Тамерланы нымадмӕ гӕсгӕ рӕдыдтытӕ хъӕуы сраст кӕнын. Республикӕйы прокуроры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгмӕ дӕр уымӕн ӕрхатыд. Бацамыдта, цӕмӕй республикӕйы географион объектты нӕмтты номхыгъд фидаргонд уа сӕрмагонд барадон актӕй. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ сӕ ныхас загътой ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы уӕнгтӕ дӕр. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм бӕрнон хъуыддагмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй кӕсӕн нӕй ӕмӕ закъон куыд амоны, афтӕ йӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ахӕм хабӕрттӕ. Ды та цы зӕгъдзынӕ дӕ хъуыды? Дзӕуджыхъӕу ныууадзын хъӕуы уставы? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Дзӕуджыхъӕу ӕнцондӕр у дзурын, куыд зӕгъыс, афтӕ Владикавказӕй. Уый иронау Дзӕуджыхъӕу у, кӕм цӕрыс Владикавказы, кӕм цӕрыс Дзӕуджыхъӕуы, нӕ? Ис ма дӕм фарстытӕ? Мӕнӕ фидӕны пъланты тыххӕй уӕддӕр бынтон аив нӕ вӕййы фӕрсын, фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг мӕнӕ цавӕр фарстатӕм ӕркӕсыстут, стӕй кӕнинаг кӕцытӕ сты уыдоны тыххӕй? Фыццаградонтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фыццаградонты лӕууы цалцӕг кӕнын фӕндӕгтӕ, Дон? Дон. Мӕ мӕнӕ куыд загътон, хӕдзӕрттӕ амайдзыстӕм. Адӕмӕн сӕ уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм, ууыл архайдзыстӕм. Бирӕ фарстатӕ имӕн, бирӕ фӕндтӕ нӕ адӕм бахӕсыд кодтой ӕмӕ уыдоныл архайдзыстӕм. Стыр бузныг дын. Уӕ къухы бафтӕнт уӕ хъуыдытӕ. Бузныг дын, дзӕбӕх у. Мах та рахизӕм Лада. Махӕн та ныртӕккӕ нӕ къухы цы бафтдзӕн интернетмӕ, о интернетмӕ зӕгъын, рекламӕмӕ бакӕсын. Пайда интернеты цы нӕ бакӕсдзынӕ, мӕнӕ ма байхъусут сымах дӕр. Музейтӕ ӕфснайджытӕ зынаргъ экспонаттӕ куыд фехӕлдтой, уымӕ. Немыцаг горӕт Дортмунды ӕфснайӕг бирӕ фӕлӕууыд нырыккон экспонат, когда начинает, начинает капать с потолка, зӕгъгӕ, уый цур. Бакӕсгӕйӕ афтӕ зыны, цыма ӕцӕгӕйдӕр уӕлейы цы тасмӕ, цы Тасмӕтӕ дзы уыдоны бынтӕ фӕттӕ ныууагътой, бынтондӕр къуылымпы дӕн. Ӕфснайӕгмӕ афтӕ фӕкаст, ӕмӕ тас чъизи у, бавнӕлд ӕмӕ йын йӕ цӕхӕртӕ скалын кодта, ома йын ссыгъдӕг кодта. О, музейы кусджытӕ уый куы федтой, уӕд зӕрдӕцӕф фесты, ахӕм фыдбылыз ын никуыма ничи рхаста. Уӕвгӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Музей экспонат музей экспонаты фӕдзӕхст уыд 800 000 евройы бӕрц. Хабар та йӕхӕдӕг ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Хӕдӕгай, ахӕм хуызы цау уымӕй размӕ уыдис Италийы дӕр. Музейы ӕфснайӕг ӕппӕрста ӕнцъылдтӕ гӕххӕттытӕ, стӕй ма стъолӕй рамарзта печеньейы муртӕ. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыд 10 000 евройы аргъ инсталляци. Нӕ уӕ бауырндзӕн, фӕлӕ ма ис ӕртыккаг ахӕм цау дӕр. Уый дӕр та Италийы горӕт Бальцанайы, Бальцанайы, ӕвӕццӕгӕн, музей ӕфснайӕг пъолы шампайнаджы ӕвгтӕ, ӕрдӕгдымд тамакотӕ ӕмӕ къафетты цъӕрттӕ куы федта, уӕд хъуамӕ цы кодтаид? Пъол хӕрзмарзт ныккодта, хауӕццӕгтӕ та бырондонмӕ ахаста, афтӕмӕй та уыдон дӕр разындысты инсталляцийы кӕм кафдзыстӕм абон изӕрӕй, зӕгъгӕ. Ӕрмараз ӕфснайджытӕ культурон революцитӕ бары-нӕбары аразынц. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕй хӕдзары мын афтӕ ӕфснайдӕй куы баййафай, уӕд уӕд сӕм ма бавнал уый тыххӕй, ӕмӕ уый чи зоны, ӕмӕ уыдзӕнис нырыккон экспозицимӕ. Дӕ чызгыл тухӕн фӕкодта. Ды та йын ӕй калгӕ Ӕз та йын ӕй калгӕ кодтон. Чи зоны, фидӕны цӕг дӕр афтӕ уыдзӕн. Мӕ цӕстытыл уайы, зӕрдӕниз дзы цалӕй райстой, уый дӕр. Уӕдӕ кӕд иннӕ хабӕртты кой кӕнӕм, уӕд сӕм Лада рахизӕм. Дарддӕр мах ныхас кӕндзыстӕм, куыд загътам, афтӕмӕй афӕдзы ацафон низтӕ кӕй фӕтыхджындӕр вӕййынц, уый тыххӕй. Уӕдӕ дӕумӕ раст стӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны кой куы ракӕнӕм, уӕд нӕхӕдӕг куыд загътам, афтӕмӕй о. Ӕмӕ ацы фарстайыл аныхас кӕнынмӕ мах ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы тагъдоххуысы клиникон рынчындоны реанимацийы хайады сӕргълӕууӕг Ӕгъуызарты Аркадийы. Дӕ бон хорз, де зӕр хорз, Аркади. Де зӕр хорз, Аркади, бузныг кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Мах Ладӕимӕ мӕнӕ фыццаджыдӕр зӕгъын хъавд загътам уый тыххӕй, ӕмӕ ныртӕккӕ уӕлдайдӕр та, куыд зонын, афтӕмӕй фӕззӕджы, уалдзӕджы фылдӕр мӕнӕ нӕ иммунитет цыма сезонный низтӕ кӕй хонӕм, нӕ уыдонмӕ фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы. Уый цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауайд, кӕд исгӕнӕг ма нӕ бамбарын кӕн? Уалдзӕджы мӕнӕ такӕ уалдзӕг у нӕ уынгты дзӕбӕхӕй нӕм ӕрцыди хъармӕй. Уый афтӕ бамбарӕн ис, ӕмӕ зымӕг бон цыбыр у. Бон цыбыр у, хур гыццыл кӕсы, уазал дӕр вӕййы, стӕд уымӕлад дӕр, уӕлдӕф уымӕлад дӕр стыр у. Мӕ адӕймаг фаг нӕ исы хур, хурмӕ алчидӕр бӕлы, зайӕгой дӕр адӕймаг дӕр. Уӕдӕ куы райгуыры сывӕллон, уӕд ын дзӕгъӕлы фӕдӕттынц витамин Д кӕй хонынц, уый дӕр. Уымӕ, уымӕ гӕсгӕ уымӕ йӕ кӕнын мӕ ныхас дӕр. Мӕ хур гыццыл кӕй исӕм, уый тыххӕй адӕймаджы йӕхӕдӕг гыццыл адӕймаджы бар сгыццыл вӕййы уыцы витамин Д чи у. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, хуыссӕг ахсы, бон чи хурафон бафӕлладтӕ, мӕ не мбарыс, цӕмӕй уый уый аххос вӕййы. Уый аххос вӕййы, стӕй хуры рухс дӕр адӕймаг гыццыл уыны. Райсомӕй фӕгӕпп ласӕм, фӕзӕн сыстӕм, ма талынг вӕййы куыстмӕ цӕуӕм, нӕхъӕн бон куысты, изӕры куы рцӕуӕм, уӕддӕр ӕртбаталынг вӕййы адӕймаг хур нӕ уыны фаг, ӕмӕ уый тыххӕй витамин Д афтид уый дӕр нӕ, фӕлӕ ма хӕрдыл дӕр уӕддӕр зымӕгон бӕрц халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ нӕй, сӕрды куыд вӕййы, афтӕ. Ныртӕккӕ и дуканитетты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зонӕм, куыд цы фӕрӕзтӕй конд сты уыцы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ ӕмӕ сӕ уыйбӕрц тых нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ гъер уалдзыгон низ, зӕгъгӕ, ахӕм миниуӕг дӕр ма ис, уый цӕг у? Куыд зӕгъыс? Уалдзыгон низ, ома... Ну, ис, о, уырыссагау депресси кӕй хонынц, гыццыл... Перфекты? Ис, ис ахӕм дӕр, уымӕн Мӕскуы зӕгъын адӕймаг хур уыйбӕрц нӕ уыны ӕмӕ Мерирон адӕм та куыд сты, ӕрнымӕ чи кӕсы, зӕгъӕм, ацӕргӕ адӕм, уыдон зӕгъдзысты, сӕ депрессийы кой кӕнут, депресси та кӕд уыди, зӕгъгӕ, уыдонӕн та цы дзуапп раттис? Хъӕуы чи цӕры, уыдон уырдӕм та нӕ февдӕлы. Зӕгъгӕ, боны изӕрмӕ уыдонӕн куыстимӕ мачи баззади, хъӕуты дӕр чи цӕры, фӕлӕ горӕты та мӕнӕ стресс кӕй хонӕм, ӕппынӕдзух машинӕты гуыв-гуыв, сӕ фӕздӕг, уыдӕтты йедтӕ сты, ӕртӕккӕ техникӕты йедтӕ дӕр бирӕ ис ӕмӕ уыдон адӕймагыл Ахадынц, нӕ? Ахадынц, уӕз кӕнынц. Ды дӕ тагъд ӕххуысы реанимацийы хайады сӕргълӕууӕг арӕхдӕр уым ацы афон цавӕр низтимӕ ӕрбаласынц адӕмы? Ацы афон стыхджын вӕййынц зӕрдӕйы низтӕ дӕр, мӕнӕ туджы ӕлхъывтад чи у, уый дӕр йӕхи равдисы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕм дӕр, адӕймаг уӕддӕр адӕймаг у, мӕ фӕрӕдийы, мӕ хостӕ дӕр рӕстмӕ нӕ бануазынц. Мӕнӕ айразмӕ отделмӕ кӕй кой кодтон, уыдон дӕр боныхъӕд дӕр, стӕй мын ацы стресстӕ дӕр, уыдон мӕ туджы ӕлхъывдад кӕмӕн хаугӕ кӕны, кӕмӕн фӕуӕлиау вӕййы, уый мӕй та рацӕуы, кӕмӕ инфаркт, кӕмӕ инсульт, та зӕрдӕйы куыст раст нӕ вӕййы, аритмия, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый. Мӕ уыдон фӕарӕхдӕр вӕййынц. Мӕнӕ фыццаг признактӕ кӕй хонынц, куыдӕй раиртасӕн ис? Барын хъӕуы, ерындӕм иугӕр ис уыцы низӕй, ацы рӕстӕгмӕ фӕсивӕдмӕ дӕр фӕзынди, фӕзӕгъынц, раздӕр-иу зӕрӕдтӕ рыстысты зӕрдӕйы низтӕ, туджы фӕлӕ ӕртӕккӕ бирӕ фӕкъаддӕр и фӕсивӕд дӕр, фӕсивӕдмӕ дӕр фӕзынди ахӕм низтӕ, цы йӕ сусӕг кӕнӕм, стӕй афтид зӕрдӕимӕ туджы ӕлхъывдад. Уыдонмӕ ну, инфаркттӕ дзы рауайы, инсульттӕ, рӕстмӕ сӕ хостӕ куы нӕ, рӕстӕгмӕ сӕ хостӕ куы нӕ нуазой. Стӕй ныртӕккӕ зонӕм, кус адӕймаг фылдӕр кусы. Ну, мӕнӕ хӕдзар куысты нӕ, фӕлӕ нӕуый предприятиты, заводты куысты бон сахат фӕфылдӕр и. Мӕ фаг нӕ улӕфынц адӕм дӕр. Что уый ма дис мӕ фӕсивӕд, дам, ома цӕмӕ федта, фӕсивӕд дӕр ӕхсӕв рӕстмӕ нӕ фынӕй кӕнынц. Что мӕнӕ ацы Гаджеттӕ кӕй хонс доны зӕгъыс? Уый дӕр истод мӕнӕ фыдӕх фӕкӕнынц, мӕнӕ ацы дӕттӕ тых чи дӕтта, уыцы дӕттӕй. Сӕ нӕмттӕ сын нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ. Реклама сын нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыдӕттӕ дӕр ма уыдон дӕр сты мӕ фӕсивӕд дӕр райдтой туджы ӕлхъывдадӕй. Низтӕ сыл фты. Низтӕ сыл фты. Стӕд ма уалдзӕг хуылфыдзаумӕтты низтӕ дӕр фӕтыхджындӕр вӕййынц ахсӕн, игӕр, тъӕнгты дӕр, уыдон дӕр сӕхи равдисынц, кӕм туг ракӕнынц, кӕм воспаление кӕй хонынц, уыцы низ фӕтыхджындӕр вӕййы ӕмӕ уыдон тыххӕй дӕр бахауынц махмӕ тагъд ӕххуысы рынчындонмӕ. Гер Аркадий, ды дӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны реанимацийы хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ды уыцы хабӕрттӕ хорз зондзынӕ, стӕй фылдӕр адӕм цӕмӕй тыхсынц, мӕнӕ дӕ хайадмӕ цы хауы, уый кой куы кӕнӕм, уӕд? Мӕнӕ Владимир кӕй загътон, туджы ӕлхъывдады мӕ зӕрдӕйы низтӕ кӕй уыдон тыххӕй сӕ сӕ фӕстиуӕг последствия сӕ фӕстиуджытӕ зӕрдӕйы куыст раст нӕ вӕййы, аритмия, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый алы хуыз цалдӕр хуызы сты. Кӕмӕ инфаркт дӕр рауайы, уыдон дӕр, ну, махмӕ сын фыццаг ӕххуыс бакӕнынц. Уый фӕстӕ сӕ республикон клиникон рынчындон уыдон сӕ дзӕбӕх кӕнынц. Тынгдӕр инфаркт дӕр, стӕй инсульттӕ дӕр вӕййы. Стӕй ма уыцы зӕрдӕ куыст раст куы нӕ вӕййы, уӕд тугбӕттӕ дӕр вӕййы, тугдадзинты, мӕнӕ рӕуджыты дӕр фӕбадынц, ахӕмтӕ дӕр нӕм арӕх ӕрбахауы. Ӕмӕ гъер афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы хъуыддаг куыд у? Къаддӕр кӕнынц адӕм ӕви фылдӕр кӕнынц? Йын дын раст мӕнӕ нӕхай уыцы ковид чи уыдис, уый фӕстӕ фӕфылдӕр сты. Мӕнмӕ уыцы вирус чи у, адӕм бирӕтӕ не уӕндыдысты, фӕлӕ туджы ахстдзинад, ӕхсындзинад тынг тых кодта уыцы вирус. Мӕ йӕ фӕстиуджытӕ ныр бӕрӕг кӕнынц, кӕмдӕр фӕфылдӕр сты, ис, зӕгъӕн ис фӕфылдӕр сты уыцы мӕ тугбадты тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, адӕймагыл низтӕ, мӕнӕ йӕ географимӕ гӕсгӕ ӕфтынц, ома, зӕгъӕм, Мӕскуыйы ӕндӕр низтӕ кӕнӕ фылдӕр, кӕнӕ къаддӕр мах стӕм хуссарварс, махмӕ та ӕндӕрхуызон. Ома, хицӕн бӕрӕг кӕнынц, бӕрӕг хицӕн кӕнынц. Махмӕ куыд хуызӕн хурӕттӕ фылдӕр кӕсы. Уӕддӕр та хурмӕ ӕрбацыдыстӕм. Ну, тынг, уый тынг стыр куыдӕй зӕгъон, Тыхсы ис ӕвӕццӕгӕн. Мӕрдӕбон дӕр хуымӕтӕджы нӕ загъта Маидӕимӕ, ома ацафон ӕвӕццӕгӕн фылдӕр хъӕуы хӕрын ахӕм хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ ссыдысты зӕххӕй, ома хъӕрмуаты нӕ, фӕлӕ цъӕх арвы бын хур кӕй батавта, ахӕм. О, фыццаг мӕнӕ халсартӕ чи фӕзыны уалдзӕджы, уыдонӕй о пайда кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ йын давон фыццаг. Ирон адӕммӕ давон. Давон, о, уыдонмӕ тынг хъӕзныг у витаминтӕй дӕр. Что дарддӕр булчъытӕ, мӕнӕ цъӕх хъӕдындзтӕ куы фӕзынынц, уӕд уыдонӕй пайда кӕнын зӕххыл чи срӕзыдис хуры бын, уыдон фылдӕр тых ис. Ома ӕрдзӕн йӕхӕдӕг амоны, цы уын дӕттын ацафон, уый хӕрут, зӕгъгӕ, нӕ? Что что ма цы фӕкъаддӕр кӕнын исты афойнадыл улӕфын хъӕуы, бӕлын хъӕуы ӕмӕ фылдӕр афойнадыл фынӕй дӕр хъуамӕ кӕна адӕймаг ас сахаты Бон стӕд ма цы дон дӕр нуаза, цас хъӕуы, уыйбӕрц мӕ тугдадзинтӕ дон куы нуаза. Ермана доны тыххӕй иутӕ афтӕ зӕгъынц, дыууӕ-ӕртӕ литры хъуамӕ баназа, иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, дӕ буар цас агуры, уыйбӕрц. Цас хъӕуы дон назын? Ну, уый алкӕмӕн дӕр йӕхи, куыд фӕзӕгъынц, алкӕмӕн йӕ план йӕхи у, кӕмӕн фылдӕр хъӕуы нуазын вӕййы, зӕрдӕнизтӕ, кӕмӕ йӕ уыргтӕ дӕр сты рынчын, уыдонӕн дон, цӕхх дон къаддӕр хъӕуы куыд. Стӕй ма фехъуыстон, дон, дам, хуыздӕр у хъармӕй назын. Ма уӕд йӕ миниуджытӕ нӕ сӕфынц, ӕрӕг схъарм кӕнон, уӕд дзы мӕ Схох райгуырдтӕн, мӕ цӕргӕ цӕрӕнбонты уым схъомыл дӕн, мӕ цӕргӕ цӕрӕнбонты суадон дон. Нызтай? Нызтон, мӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ нызтой мӕ. Уый дӕр мӕм гӕсгӕ фылдӕр уымӕй бӕрӕг кӕны, мӕнӕ уӕддӕр наукон куыстытӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ дӕр цыд, чи зоны. Чи зоны, мӕ федтай, адӕймаг райгуырд хохы ӕмӕ йӕхицӕй зоны, хохаг донӕн ницӕимӕ ис абарӕн, фӕлӕ уыцы наукон куыстытӕ чи кӕны, афтӕ чи зӕгъы, хъармӕй нӕ уыдон та ӕндӕр рӕтты цӕрынц, мӕ уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ дон нӕ рафыцай, уӕдмӕ нӕзӕн дӕр нӕй. Хӕстон дохтыртӕм Уӕрӕсе бирӕ фӕразбас кодтон, махмӕ куыд и баназӕн. Бакодтай хӕтӕлмӕ, банызтай, афтӕ бирӕ дис фӕкӕнынц, куы рцӕуынц уазӕгуаты, уӕд куыд дам нуазут дон хӕтӕлы бынӕй. Уый доны хъӕдӕй дӕр бирӕ махмӕ Ирыстонӕн фӕзӕнц амонд нӕ фӕцис, мӕнӕ дон адджын у, мӕ ис нуазӕн, фӕлӕ сыгъдӕг дон у, нӕ йӕм хлоркӕ мӕнӕ кӕй фтауынц, уыдӕттӕ бирӕ. Уымӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн расыгъынц, уымӕй хъарм рафыцынц ӕмӕ хъарм цӕмӕй хъармдзинӕдтӕ ацӕуой донӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ махмӕ та уый гӕнӕн ис. Ладогерды та куыд фенкъарыс дӕхи, зӕгъӕм, мӕнӕ уалдзӕджы кӕнӕ мӕнӕ афӕдз афонтӕм гӕсгӕ? Афтӕ мӕхимӕ, куыд ӕй зӕгъон, цыма дардӕй кастӕн, афтӕ. Ӕмӕ бон сихорафон, цыма адӕймаг афӕллайы, стӕй бирӕтӕй не мкуыстӕй дӕр фехъусын, хуыссӕгмӕ рцахста, зӕгъгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы. Мӕ кӕй ницы куыст, ну, хынджылӕгӕй Витаминоз, мӕнӕ кӕй хонынц, витаминтӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый дӕр зымӕджы фӕстӕ уыдӕттӕ. Ӕмӕ ис сӕрмагонд исты витамин, мӕнӕ хорз баназмӕ. Мӕнӕ халсартӕй мӕ зайӕгойтӕй пайда. Уымӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны цы зайы, уый. Уыдон, мӕнӕ хими гон кӕуыл нӕ уыдонӕй сыгъдӕг быдыры хохы йе та быдыры хъӕуы адӕймаг йӕхӕдӕг цы разайын кӕна, уыдӕттӕ. Иу хатт ма рцыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕ хохы фӕйнӕ зӕххы гӕппӕлы балхӕн ӕмӕ уым ӕрзайын кӕнӕм истытӕ мӕн тӕссаг ницы уыдзӕн. Куыд зӕгъыс? Уымӕ цӕуынц йӕ кӕрон дӕр. Стӕй ма уалдзӕджы ма ис, мӕнӕ йын тагъд ӕххуысы рынчындонмӕ кусынмӕ ма фыдбылызтӕ дӕр фӕфылдӕр вӕййынц уалдзӕджы. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ зӕгъгӕ Уый та цӕмӕ гӕсгӕ? Фӕс горӕтгӕрон там йеддӕм нӕ рацӕуынц, мӕрдты теттӕ фӕкӕнынц, ӕмӕ цӕмӕй арт хуыздӕр ссудза, уый тыххӕй артаг бакалынц, исты ӕмӕ бирӕ фыдбылызтӕ ӕрцӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ уый тыххӕй дӕр адӕмӕн зӕгъын фӕнды хъахъхъӕнут уӕхи. Стӕй фӕндагыл дӕр бирӕ фӕндагыл дӕр цаутӕ ӕрцӕуы, уыдон дӕр стыхджын вӕййынц. Ма адӕймаг хъуамӕ зондимӕ кӕна алцыдӕр. Ир Аркадий, ды куыд реанимацийы хайды сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй дӕ бон уыдзӕн ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕнын цавӕрдӕр цымыдисаг хабар дӕ рынчынимӕ, зӕгъгӕ дыл ӕрцыдис, йӕ куыд дохтыры куыстмӕ гӕсгӕ, ома зын раиртасӕн ын уыди низӕн ӕви цӕмӕйдӕр цымыдисаг уыд, дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын уыдзӕн ныртӕккӕ? Фӕцӕг, уӕд та ахӕм реанимаци нӕ кусы ӕмӕ анестезиолог у. Ахӕм дӕр у. Ӕмӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр адӕймагӕн цы вӕййы? Дыууӕ специальности, анестезиолог, реаниматолог, ӕрмӕстдӕр ӕрчимӕ ма мӕнӕ фӕсцӕдисон чи баззади, уымӕ. Мӕ стыр хъуыды кӕндзынӕ, зӕгъӕм. Ӕппӕты сӕйрагдӕр уын цы вӕййы, цӕмӕй адӕймаг бафынӕй кӕна, исты райхъал кӕнай? Цӕмӕй операци рӕстӕг ма йӕ бамбара, уымӕн ма адӕймаг махау йӕхӕдӕг искуы бавӕрдта, бавзӕрста, бавзӕрста, то адӕймаг фӕтӕрсы, цӕмӕй адӕймаг ма тӕрса, цӕмӕй йын рисгӕ ма фӕкӕна, цӕмӕй ма цы бахъуыды Бафынӕй кӕна ӕмӕ райхъал уа. Фӕсӕйрагдӕр куыст у. Ма дын уыдис ахӕм цау, ӕмӕ дӕ пациент нӕ хъал кӕны? Вӕййы алы адӕймаг дӕр куы фӕзӕгъынц, мах медицинон академийы институты рахуыр кодтой, фӕзӕгъынц общий, ну, для всех классикӕ, нӕ фӕлӕ алы адӕймаг дӕр, алы адӕймагмӕ дӕр хъӕуы хицӕн. Дзӕгъӕлы конного история болезни кӕй хонынц, уый дӕр ме уымӕ гӕсгӕ раиртасынц, ӕвӕццӕгӕн райхъал уыдзӕн. Алы адӕймагмӕ дӕр хъуамӕ индивидуально иронау уырыссаг. Фӕлӕ нӕ уыди цӕмӕй исчи райхъал уа? Никуы ма ничи райхъал? Операцийы рӕстӕджы хъуамӕ рынчынмӕ кӕсай, телефонмӕ разбазуд кӕнай, фӕлӕ рынчынмӕ хъуамӕ кӕсай, хирург. Дӕ дӕсныйад та цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай? Маха гыццыл гыццыл саби ма куыдтон, иу ӕппынӕдзухдӕр мӕхи дохтыр гӕдытимӕ хъазт ӕмӕ сын куы хостӕ лӕвӕрдтон, стӕй сын вӕрдтон. Аха. Мӕ афтӕ фӕндыдис дохтыр суӕвын. Цӕрӕгойтӕй бафӕлвӕрдтай дӕхимӕ, дын куы уӕд рахызтӕ адӕммӕ дӕр? Ну, уарзтон, цӕмӕй бауарзтон, махӕн нӕ зонын, нӕ бинонтӕй дохтыр ничи уыди, фӕлӕ бауарзтон уыцы тырныдтӕн уымӕ. цӕмӕй сахуыр кӕнон. Бузныг, Аркадий, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Кӕд ма дӕ, мыййаг, исты зӕгъын фӕнды? Хъахъхъӕнут уӕхи ӕнӕниздзинад адӕймагӕн цард иу хатт йеддӕмӕ лӕвӕрд нӕ вӕййы, ӕмӕ йӕ куыд хуыздӕр уа, афтӕ куы арвита. Ӕнӕнизӕй, йӕхимӕ кӕсгӕ, йӕхимӕ зилгӕйӕ. Низтӕ, фыдбылызтӕ дӕр ма имӕ хъахъхъӕнӕнт адӕм сӕхи. Стыр бузныг. Сымах дӕр ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕм къаддӕр пациенттӕ куыд цӕуа. Ӕрмӕстдӕр мын профилактикӕйы нӕ баззайдзыстут, уӕддӕр дохтыры цухдӕр хъӕуы. Мауал хъӕуӕд. Хъӕуӕд, афтӕ адӕймаджы адӕймагӕн ӕнцондӕр вӕййы дохтыр йӕ цуры куы уа, уӕд ын цыфӕнды тыхст рӕстӕг дӕр кӕмӕ фӕдзуры дохтырмӕ, нӕ? Емӕ уӕхицӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕ ӕнӕниздзинад та фидар. Бузныг. Мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Республикон национ наукон библиотекӕйы уыд ӕрвылазон конкурс ӕмдзӕвгӕтӕ аив кӕсынӕй. Архайдтой дзы дыууӕсӕдӕ скъоладзауы бӕрц сӕ хӕс уыд дыууӕ ӕвзагыл, уыдонӕй иу ӕнӕмӕнг мадӕлон ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын. Конкурс нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ министрадимӕ бадзырдӕй сарӕзта патриотон клуб «Родина». Фарон ӕмдзӕвгӕтӕ зӕлыдысты 47 ӕмдзӕвгӕйыл, ацы аз та ӕвзӕгтӕ баисты фӕндзай аст, иутӕн дзы тӕссаг у фесӕфынӕй. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ алы къӕпхӕнты майдантӕй. Хӕрзиуджытӕ ӕрхауд ацы конкурсмӕ йӕ ахуырдзауы ӕрвылаз чи бацӕттӕ кӕны, уыдонмӕ дӕр. Айзӕр нӕ уазджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты ахуыргӕнӕг Цхойты Оксанӕ ӕмӕ ерысы архайджытӕ Мӕхъиты Нугзар ӕмӕ Хуриты Арсалан. Уый хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Арфӕ уын кӕнӕм. Мамӕ гӕсгӕ нӕм ацы лӕппутӕ ма уыдысты. Ды дӕр уыдтӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр ма кастӕ, кӕд ма йӕ хорз хъуыды кӕн. Уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ма уын ӕнцон уыдзӕнис. Садикы уыдтӕн. Кӕм уыдтӕ? Садикы. Рӕвдауӕндонӕй ныр та скъоламӕ цӕуыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ма дыл цы рӕсугъд ном ис, уый та Арсалан. Арсыгъд хуызӕн, нӕ? Полное имя мын Арсалан у, афтӕмӕй та короткое Арс. Арс та хонынц. Полное имя Арсалан. О, ӕххӕстӕй дӕ ном у Арсалан. Ма дыл чи сӕвӕрдта уыцы ном? Папа, мамаимӕ. Дӕуыл та чи сӕвӕрдта ном? Мӕ фыд. Дӕ фыд дӕуыл дӕр сӕвӕрдта? Нугзар, рӕсугъд ном. Оксана, афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ ды, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕрзиуӕг чи райста ӕмӕ кады гӕххӕтт, уый тыххӕй мӕ дӕр цалдӕр азы архайдтай ацы конкурсы. Архайдтам. Ӕмӕ гӕххӕтты дӕр радтой? Радтой нын, фарон бацахста дыккаг бынат, ацы аз радтой нын фыццаг бынат. Иуылдӕр иу скъолайы стут? Арсалан у мӕн ахуырдзау. Иуӕндӕсӕм астӕуккаг къласы. Иуӕндӕсӕм скъолайы, нӕ? Мадам, у нас дӕр нахуыр инструмент. Латынкӕ Уый ӕмдзӕвгӕ ахӕм афтӕ дзы уыди иронау сахуыр кӕн дӕ мадӕлон ӕвзагыл, стӕй иу та чи сӕфы, ахӕм ӕвзӕгтӕй иуыл. Мӕ сахуыр кодта Арсалан Ительменский ӕвзагыл, ӕмӕ уымӕн та Бубен хъӕуы цы ӕмдзӕвгӕ. Мӕ сӕ немӕ ӕрбахаста. Дзурынц дзы цыппар адӕймагыл. Ома? Цы взагыл сахуыр кодта ӕндӕр ӕвзагыл, уыцы ӕвзагыл ӕрмӕстдӕр дӕхтыгмӕ радзур Арсалан. Уыцы ӕвзагыл ӕрмӕстдӕр дзурынц Цыппар адӕймаджы ӕндӕрыл ничи дзуры? На ауыйы Тельменскийыл дзурынц, афтӕмӕй та тӕтӕйрагау дӕр гыццыл адӕймагы дзурынц. Уый фарон сахуыр кодта тӕтӕйраг ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕ, ацы аз та ительменский ӕвзагыл. Мӕ йӕ бон у дыууӕ дӕр радзурын, ирон дӕр радзура. Иронау хорз, фӕлӕ мӕнӕ кӕд ацы куыд ис Бубен фӕнды мӕ иронау зӕгъынмӕ нӕ арӕхсын. Радзурдзынӕ ӕмдзӕвгӕ? О. Хъусӕм. Цавӕр? Мӕнӕ уал цы взагыл сахуыр кодта ирон на иннӕ. Ительменский загъта. Василий Краснояров, Кукенелу, Эмлакас Макулкас, Ханчакалкас, Хныселкас, Кытыхынчижен, Яярлем, Хехмекилан, Меллахен, Кукенелу, Малкилан, Какаскозолкак, Меняр, Кент Акас, Кытыхейлх, Кел, Кветатис, Кылнызых, Тузан кисте лесх кукенелу, эмлакас маколкас, ханчакалкас, хныстелкас, кытыхынчижен яяр лем, хехмекилан меллахен кукенелу. Диссаг. Цымы бахъуыдис ацы Мӕнмӕ гӕсгӕ разурдзӕни йӕ тӕлмацты Мӕнмӕ гӕсгӕ кувгӕ кодта, уыдхӕмӕ уламӕ дӕр кастӕн. Чем сидеть горевать? Чем сидеть горевать, лучше петь да плясать. Ноги есть, бубен есть, кто станцует, тому честь. Музыкант не рубей, посильнее в бубен бей. Веселись, народ честной. Хлоп ладошкой. Хлоп ладошкой, хлоп ногой. Веселись, народ честной, куканелу. Бузныг, стыр бузныг, дыууӕ взагыл дӕр нӕ радзырдтай, нӕ? Ӕмӕ уын йӕ бон у радзурын, сӕ куы ахуыр кодтам ацы ӕмдзӕвгӕ, куы йын загътон, ацы взагыл сахуыр кӕнӕм, уӕд мын йӕхӕдӕг мӕ уайтагъд афарста, ӕмӕ сӕ тырыса та цы хуызӕн у? Йӕхӕдӕг мӕ мӕхӕдӕг цы хуызӕн у сӕ тырыса? Цы хуызӕн хуызты дзы ма сын радзур? Сырх, цъӕх кӕрдӕгхуыз. Федтат, ӕмдзӕвгӕимӕ ма ахуыр кӕнынц цы адӕмы ӕвзӕгтӕ ахуыр ӕвзагыл ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕ, уый истори дӕр, нӕ? Цал адӕймаг дзы дзуры, уый дӕр мӕ бафарста йӕхӕдӕг. Ӕмӕ йыл бирӕ адӕм дзуры уыцы ӕвзагыл ӕви гыццыл адӕм? Мӕ уӕд иумӕ сбадтыстӕм интернеты, ацагуырдтам ӕмӕ сӕ иууылдӕр уыцы ӕвзагмӕ цы хауы, уыдӕттӕ йӕхӕдӕг йӕхи бафӕндыд. Ӕрбадӕрсалын. Ер нугзардыл дӕр бафӕрсӕм, тас Бацӕттӕ кодтай конкурсы куы архайдтай, дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдис, куыд арӕх цы архайыс? Ӕрвылаз нӕ уыныс нӕ студийы вӕййы алы дӕр. Мын сӕ бӕлвырддӕр радзур. Дыууӕ азы дзы архайы. Йӕхӕдӕг ӕй радзур. Опа ардзо, артиварн, чким ивери, джадич кваша. Ми ордини мичку тудо, гойчи руку масич кваша. Ми ордини мичку тудо, гойте руку масич кваша. Ми ордини мичку тудо, дидоу дина нана. Хуриадас чиман гасу, скани мамуляс магипкинам, канкалеша гамкомиле, вашиле бутташирина, канкалеша гамкомиле, дидоу дина нана. Бӕлвырд у, ирон равдысты бадӕм, уый мӕ гӕсгӕ цыма адӕмы поддунеон адӕмтӕ цы взӕгтыл дзурынц. Колыбельный. Колыбельный? Фӕлӕ ма дын дзы хур ныхас дӕр фехъуыстон. Уыдонмӕ дӕр хур, ома хур у? Нӕ хъуыды кӕныс? Ӕрбад. Радзур ма нӕ цӕй тыххӕй уыдис ӕмдзӕвгӕ ногзарӕнтӕ? Ома авдӕны зарӕг. Колыбельная песня. Иронау дӕр нӕм ис, бацӕттӕ кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ иронау. Фӕлӕ уыдон фӕстӕдӕр Конкурсы тыххӕй Мӕнмӕ фӕнды базон, мӕнӕ хъуамӕ абон уемӕ уыдаид уе рдхорд, нӕ, Арсалан? Чи у де рдхорд? Мӕнӕн? О. Бирӕ зӕгъыс, ты кӕстӕй райдайӕм. Дӕ хистӕр ӕрдхорд чи у? Мӕнӕн скъолайы. На, хорз, уӕдӕ. Ам? О. Конкурсы-иу кӕмӕ уыдтӕ? Ӕз конкурсы уыдтӕн Тимурмӕ. Ага, Тимур де рдхорд у. Мӕ цӕуылнӕ ӕрбацыд абон уемӕ? Фӕрынчыни. Дыууӕ боны ӕддӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ цӕуы? Мӕ абӕрӕг кодтай? Абӕрӕг ӕй кодтай? Рынчынфӕрсӕгӕн бауайын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фӕдзӕбӕхдӕр уа уӕд кӕнут, ма дӕуыл дӕр куы бахӕца йӕ низ. Сӕхи хъахъхъӕнын. О, раст кӕныс. Оксана, сымахыл, ӕвӕццӕгӕн, куыд ахуыргӕнджытыл бӕрнон хӕс ӕвӕрд вӕййы, цӕмӕй сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнат. Ӕрмӕст куыд федтам, афтӕмӕй канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ сахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма уыимӕ базонгӕ вӕййынц адӕмы, цы адӕмыхатты ӕвзагыл кӕсынц, уый истори, уый тырыса цы хуызӕн у, цал адӕймагы ма дзуры, равзарут ӕй, ӕвзаг сӕфтмӕ цӕуы ӕмӕ йыл ома фӕхӕцын кӕй хъӕуы. Куыд уӕм кӕсы, зӕгъӕм, мӕнӕ лӕппутӕ цы ӕвзӕгтыл радзырдтой, уыцы адӕмыхӕттытӕ уӕ куы фехъусиккой, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон уаид. Ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у, уыдонӕн дӕр махӕн куыд вӕййы, искуы мах ӕвзагыл куы дзурой, махӕн искуы дӕр ма ӕхсызгон нӕ уыдзӕни, уыдзӕни. Айразмӕ Африкӕйы дӕр ма куы дзырдтой, нӕ? Фарон куы архайдтам конкурсы, уӕд Тимур загъта, Арсаланы ма уырдӕм дӕр арвыста, Тӕтӕрмӕ сын ныффыста. Уымӕй газеты дӕр рауагътой, загътой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон сын уыд куыд. Ӕрмӕст ирон лӕппутӕ не стут, фӕлӕ ӕппӕтдунеон лӕппутӕ, нӕ? О, Арсалан ма фарон цы взагыл ахуыр кодтам, тӕтӕйрагыл, уый дӕр ма хъуыды кодта. Зӕгъӕм, айразмӕ йӕ ахуыдтой радиомӕ ӕмӕ уым дзурӕм йӕ мӕхӕдӕг хъусын прямой эфиры ӕмӕ йӕ Станислав афарста, хъуыды ма кӕныс, фарон цы мдзӕвгӕ дзырдтай, ма хъуыды кӕныс, мӕхӕдӕг ахӕм тынг фӕтыхстӕн ӕмӕ зӕгъын, Ирӕй цӕмӕ радтай, уыцы фарстӕггӕ зӕгъын нӕ радзурдзӕни. Уалмӕ дын хъусын мӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иууылдӕр ӕнӕрӕдыдӕй тӕтӕйраг ӕвзагыл радзырдта. Абон уый дӕр бацӕт, йӕ бон уый дӕр ма радзурын кӕд у. Да, фӕнды? Фӕнды. Хорз, уӕдӕ поэтикон изӕр саразӕм. Цӕуылнӕ, кӕдӕй бацӕттӕ кодта, уӕд худинаг Хъуыды йӕ кӕны фарон нырмӕ хъуыды кӕны. Цӕттӕ, фӕлӕ фаронӕй нырмӕ. Ома, цытӕ фӕкӕсыс, уыдон йӕ мидис ын фембарыс, нӕ? Ома, уый дӕр. Мӕнӕ гъер нӕ режиссертӕн такая жалостам хуызистӕн равдисой экраны равдыстой. Ӕмӕ сӕм лӕппутӕ нӕ бакастысты. Уый уӕ конкурсӕй нӕу, хӕрзиуджытӕн куы радтой, уырдыгӕй у. Майдантӕ дӕр уын радтой? Уртыл къамтӕ ӕрцӕуы. Майдантӕ дӕр сын радтой. Хорз. Цӕй, цы дзурӕм ӕмдзӕвгӕ? Тӕтӕйраг ӕвзагыл радзурӕм ӕмдзӕвгӕ. Хъусӕм. Ӕцӕг афтӕ, фӕлӕ бахатыр кӕн. Иу куплет хорз? Ӕнӕхъӕнӕй дӕ фӕнды? Ӕнӕхъӕнӕй. Ӕнӕхъӕнӕй хорз, уӕдӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕм хъусӕм. Тугъан тіл, родной язык, Габдулла Тукай. И тугъан тіл, и матур тіл, эткем энкемнем тели, син тугъан тіл, арқылы, ин эледбу телбелен, энкем бишекти келеген, и тугъан тіл, анар этербуэ, и тугъан тіл, синды бугъанул ин элак, Ярлыкъагъыл узе ӕнкъемнем ходом и тугъан тіл. Ма йын цы мелодикӕ ис, нӕ алы ӕвзагыл дӕр дзурынц ӕмӕ алы ӕвзагӕн дӕр ис йӕхи мелодикӕ, йӕхи куыддӕр Мы дзы агуырдтам, куыд цы агуырдтам, ӕмдзӕвгӕтӕ-иу агуырдтам, ӕмӕ стӕй цы видеотӕ ссардтам, аудио-тимӕ чи уыди, ахӕм. Ӕмӕ цӕмӕй сӕм хӕстӕг дзурат, акцент ма уа. Уыдонмӕ гӕсгӕ-иу сахуыр кодтам. Мӕнӕн Нугзары фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзагыл бакӕсын ӕмдзӕвгӕ. Телевизормӕ чи кӕсы, уыдон дӕр. Дӕу дӕр фӕнды бакӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Телевизормӕ чи кӕсы, уыдон дӕр зӕгъдзысты, ныр кӕсӕм иннӕ ӕвзӕгтыл. О, нӕ телевизормӕ кӕстӕ тынг бирӕ уарзын. Сывӕллӕтты куы рбахонӕм, мӕн ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕдзурынц, уӕд мӕм хъусӕм. Иуылдӕр. Стынг даргъ у? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Стыр у? Арсалан дын загъта, кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕнӕхъӕнӕй. Ӕз аивӕй мӕ кодыты фӕкӕнын. Ирон ӕвзаг ку базонин дзӕбӕх, ирон уӕвгӕ Ирыстоны ку цӕрын, цӕуылнӕ ку мӕ зонын ӕвзаг уӕд? Ирон алулай ацце нӕ кустон, гурдзиагӕ уӕд авдӕн ма дӕ зард. Мӕ фыццаг дзырдӕн вдисӕн нӕу Ирыстон. Мӕ фыццаг къахдзӕф нӕ акодтон ӕз ам. Кӕрӕдзиуыл дыууӕ ӕвзаджы барын, куыд калы куы мӕ райгуырӕн, уӕддӕр мӕ мӕхи сыгъдӕг ирон ӕнкъарӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ ирон ӕвзаг хӕстӕг. Ирон ӕвзаг, мӕ мадӕлон, у адджын. Уый зӕрдӕйӕн ӕвдадзы хосау у. Иронау дзурын сабимӕ хӕс мадыл. Ирон Хуыцауӕй арфӕгонд фӕут. Бузныг, стыр бузныг. Кӕм цӕрыс, Ногзар? Августовский событие. А, ма Дзӕуджыхъӕуы цӕрыс? Уазӕгуатон национализм нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр горӕты цӕрджытӕ, горӕты сывӕллӕттӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ та бирӕтӕ нӕ фӕдзурынц, уый тыххӕй ма сӕ ныййарджытӕ нӕ фӕдзурынц. Дӕуӕн та дӕ ныййарджытӕн стыр бузныг, кӕй дӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Ныртӕккӕ хъӕуты дӕр нал дзурынц. Нал дзурынц, хъыгагӕн, нал дзурынц. Ды дӕр кӕм, дӕр Дзӕуджыхъӕуы цӕрыс? А, на, а, Джызӕлы. Джызӕлӕй нӕм Хорз. Оксана, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн ды уӕддӕр цавӕрдӕр хъомыладон фарстатӕ ӕргом кӕныс, нӕ? Фылдӕр цӕуыл кусыс? Фылдӕр Цы дӕ фӕнды сывӕллӕттӕм бацамонын, цы дӕ фӕнды зӕгъын сывӕллӕттӕм фылдӕр? Цы мӕ фӕнды зӕгъын? Фылдӕр мӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын ныййарджытӕн. Ӕртӕккӕ цӕуы бирӕ ныййарӕгӕй. Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц скъолайы ирон ӕвзаг скъолайы ахуыр кӕнынц, ирон ӕвзаг скъолайы, йе рзӕгъӕм мӕнӕ райсӕм Арсаланы. Арсаланы дзурын иронау ӕз нӕ сахуыр кодтон. Арсаланы скъолайы иууылдӕр скъоладзауты ӕндӕр цӕуылдӕрты ахуыр кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары сывӕллон куы нӕ дзура иронау, йемӕ куы нӕ дзурой, уӕд ӕрмӕст скъолайы ӕппындӕр ницы ис. Ома афтӕ дӕр ма нӕ фӕзӕгъынц, сывӕллон англисаг ӕвзаг куы сахуыр кӕны, фӕсарӕйнаг ӕвзаг, хӕдзары йӕм уыцы ӕвзагыл нӕ фӕдзурынц, ома скъолайы тых бирӕ у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам ма ис, мӕнӕ мотиваци кӕй фӕхонынц уырыссагау, ома ис ӕм ахӕм пълантӕ, кӕдӕмдӕр ацӕуын, мӕ уым ӕвзаг зонын хъӕуы, зӕгъгӕ. Айразмӕ мӕм ӕрбарвыстой иу газетӕй ахӕм фарст, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг парахат кӕна? Ирон фарст дӕумӕ дӕттын, дӕумӕ куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг? Цы йын хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр та афтӕ зӕгъдзынӕн, хӕдзары йыл фылдӕр дзурой, стӕй сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ куы скӕниккой, ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ иугӕр куыд хъуыды кӕнынц, ирон ӕвзаг урочытӕм, ирон ӕвзаджы урочытӕм ӕрбацӕуынц мӕ ну, зӕгъдзысты уырыссагау дзурынц, а я другие уроки делал, я не успел вот это все сделать. Ӕмӕ ай урок нӕ уымӕ цӕттӕ нӕ кӕныс. Иннӕ урочытӕм кӕм сын ЕГЭ-тӕй, кӕм сын ОГЭ-тӕй, экзаментӕ уырдӕм цӕттӕ кӕнынц. Ирон ӕвзаджы та йӕ зонынц. Урочы бӕрӕггӕнӕн райсдзысты. Кӕд ирон филологимӕ цӕуой, уӕд сӕ бахъӕудзӕн? Уӕд сӕ бахъӕудзӕни дарддӕр Тамаха. Ныр сын фӕзынди гыццыл стимултӕ, олимпиадӕйы чи рамбулы, уыдонӕн дӕр университеты ис сын баллтӕ дзыппарынц, уӕддӕр ма сӕ адӕймаг гыццыл уымӕй разӕнгард кӕны. Ер сымахмӕ уе мгӕрттӕ нӕ фӕхӕлӕг кӕнынц, иронау дзӕбӕх кӕй дзурут, уый тыххӕй? Де мкъласонтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ дзӕбӕх дзурыс иронау. Научи нас говорить по-остински, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц? Марсаланджы фӕдзурынц. Ногзардӕмӕ та? Ничи. Ничи да? Ӕвӕццӕгӕн сӕм ды дӕр нӕ фӕдзурыс иронау, нӕ? Ӕрмӕстдӕр хӕдзары фӕдзурут иронау. Ис, ир зӕгъӕм, райсӕм мӕнӕ Арсаланы къласы, ис нӕм дыууӕ къласы, дыккӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм Б. Йе рдыккӕгӕм Б къласы уым ирон ӕвзагӕй, ирон ӕвзаг ӕмбарынц фылдӕрӕй. Иу ӕхсӕз сывӕллоны дзы тынг хорз ӕмбарынц иронау. Урокмӕ бацыдтӕ ӕмӕ адӕймагӕн ахӕм ӕхсызгондзинад хӕссы, цы дзурыс, уый дӕм барынц. Уый Джызӕлы скъолайы? Нӕ, горӕты интернаты. Гостелы скъола-интернаты. Дыккаг кълас, иннӕ къласмӕ бацыдтӕ ӕмӕ сӕм ды дзурыс мӕ дӕм кӕсынц, нӕ дӕм барынц. Уыцы ды цалынмӕ иронау радзурай, уырыссагау сын ӕй бамбарын кӕнай, адӕймагӕн йӕхимӕ дӕр Кӕцы куыстмӕ дзы кӕнай, нал фӕзоны, нӕ? Фӕлӕ мын рагъӕдоны къласмӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд адӕймаг ахӕм ӕхсызгонӕй скӕны урокмӕ диссаг, сӕхӕдӕг дӕр дын зӕгъон, зӕгъон, уӕд адӕймагӕн цас ӕхсызгон. Уыдон ныхасӕй гыццыл ӕндӕр хъусынгӕнинаджы кой дӕр скӕнӕм, ӕрмӕст сывӕллӕтты кой нӕ, фӕлӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕн. Цымыдисаг хъуамӕ сывӕллӕттӕн дӕр. О, ме уадзым уыдон дӕр фехъусой. Сывӕллӕтты кой кӕнӕм, фӕлӕ карджын адӕм дӕр уый аккаг сты. Мӕнӕ ма хъусут, ацы цымыдисаг хабары тыххӕй бакастыстӕм социалон хуызтӕ. Румынийы ацӕргӕ сылгоймаг дуар бирӕ азты нцой кодта рагон дур, иу милуан евро кӕмӕн уыд йӕ аргъ, ахӕмӕй. Сылгоймаг уый зонгӕ дӕр нӕ кодта ӕмӕ йӕ хӕдзары дуаргӕрон ахӕм хӕзна кӕй ис, уый. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй 30 азы размӕ Мӕсчъыдоны раз ссардта дур. Стыр ӕмӕ уӕззау кӕй уыдис, уымӕй йӕ бафӕндыд спайда кӕнын. Тыхамӕлттӕй йӕ хӕдзармӕ ӕрбахаста. Дуар банцой кӕнынӕн мӕлӕты хорз у, зӕгъгӕ, ахъуыды кодта сылгоймаг. Гъер зынаргъ дур кӕй у, уый та ӕрӕджы базыдтой нырма. Ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ федта специалист ӕмӕ йӕ бамбӕрста, цӕугӕ та дурыл куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй кӕны фӕндзай милуан азӕй фылдӕр. Ахъуыды кӕлад, ахӕм дур дӕ хӕдзары куы ссарай, уӕд цымӕ ды та цы ахъуыды кодтай? Хуыцау хорз ма сылгоймагӕй нӕ зыдта, цы аргъ ын ис, уый, стӕй ма фехъуыстон ацы сылгоймагмӕ. Давджытӕ ӕрбацыдис, мӕ къӕхты бын нӕ уыдис, ӕмӕ дам ӕм се ргом дӕр не рздӕхтой, афтӕмӕй та... Дурмӕ дур у, кӕсгӕ дӕр ӕм не ркодтой, зӕгъгӕ. Оксана, ды та скодтай ахӕм дур куы Сымах уарзут дуртӕ ӕмбырд кӕнын? Иры дӕр нӕ базыдта. Не базыдтаис. Афтӕ хохмӕ куы ацӕуай ӕмӕ дзы цӕхӕртӕ калгӕ дур куы фенай, уӕд та уый рахӕсс, уӕд та ма цы нӕ вӕййы, уӕд та ма сыгъзӕринтӕ дзы ис йӕ хуылфы. Ныр сӕ ӕмбырд кӕндзысты. О, ӕмӕ дзы кӕд искуы рабӕрӕг уаиккой. Оксана, фидӕны ма цавӕр конкурстӕм ерыстӕм уӕхи цӕттӕ кӕндзыстут, исты пълӕнттӕ уӕм ис? Мӕны та уыдзӕни ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон куыддӕр ӕрвылаз дӕр вӕййы конкурстӕ, не скъолайы дӕр вӕййы алыхуызон мадзӕлттӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр цӕуӕнимӕ нӕ, фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм вӕййы, кӕй фӕцӕттӕ кӕнӕм, уыдон. Ма лӕппутӕ, ныртӕккӕ уӕм чи зоны ӕмӕ уе мкъласонтӕ кӕсынц, цы сын зӕгъы уӕ зӕрдӕ? Салӕмттӕ раттын? Ма сын Ды цы хъуыды кӕныс, Арсӕлан? Чи у де рдхорд, уымӕн салам зӕгъ. Зӕгъ, ирон ӕвзаг ахуыр кӕмӕ зӕгъ, дӕумӕ дӕр бадзурдзыстӕм. Нӕ? Ома, куыд сын зӕгъдзынӕ, Арсӕлан, зӕгъ-ма? Иронау дзурут, къамӕй зонат. Ирон ӕвзаг куы нӕ зонат, уӕд нӕ ӕвзаг дӕр фесӕфдзӕн ӕмӕ ничи хъуыды кӕндзӕн. Сымах хуызӕн лӕппуты фӕрцы не взагӕн мӕнмӕ гӕсгӕ фесӕфынӕй тас нӕу. Ӕрмӕстдӕр уӕ хъӕуы уӕ алыварс ӕрбамбырд кӕнын уе мбӕлтты, уе рдхӕрдты ӕмӕ ирон хъӕзтытӕй дӕр хъазут, нӕ? Ирон радзырдтӕ кӕсут, мӕ сӕ кӕрӕдзийӕн дзурут. Чидӕр ирон мультфильмтӕ кӕсы, чидӕр кинотӕ. Афтӕ дӕр ис. Чингуытӕ дӕр ма рох кӕнут. Мультфильмы кино хорз у, фӕлӕ чиныг хуыздӕр у. Нӕ? Баныхас кодтам? Чидӕр ирон раскраскӕты ныв кӕны. Уый дӕр хорз у. Нартытӕ. Нартытӕ, нӕ? Чидӕр та ирон тетрады фыссы. Чидӕр та ма мӕнӕ афтӕ кары куы ацӕуат, уӕд дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдайдзыстут мӕ та уӕ хондзыстӕм. Нӕ? Ӕви ныронг дӕр фыссут? Хъавут фыссынмӕ истытӕ? Архайут? Омӕ хорз бацархайут сыл, дзӕбӕх сыл бакусут. Мӕ хо уырыссагау мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ хъуыды кӕны. Мама йӕм хыл кӕны уый тыххӕй. Иронау сыл нӕ фыссы, зӕгъгӕ. Иу искӕимӕ уырыссагау куы дзуры, уӕд ӕм мама хыл кӕныны тыххӕй мӕ мах хъуамӕ иууылдӕр хӕдзары иронау дзурӕм. Не рамына уыцы мадӕн ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Стыр бузныг ын. Ӕмӕ сымах дӕр ныййарджытӕм хъусут, ныййарӕг уын ӕвзӕр никуы бацамондзӕн, ӕрмӕстдӕр хорз нӕ? Хорз ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ахӕм хъусынгӕнинаг. Цыппӕрдӕсӕм мартъийы кадджын уавӕры байгом уыдзӕн хӕххон фӕлладуадзӕн бынат Мамысон. Ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕм, уый размӕ ӕрдзон аххосӕгтӕм гӕсгӕ кадджын мадзал фӕстӕдӕрмӕ аиргъӕвын бахъуыд. Ныр ӕй хъуамӕ мацуал фӕкъуылымпы кӕна. Цыппӕрдӕсӕм мартъийы райсомы фараст сахатыл Ирон театры цурӕй Мамысонмӕ цӕудзысты сӕрмагонд автобустӕ. Арӕзт-иу уыдзысты, адӕмӕй куыд дзаг кӕной, афтӕ фӕстӕмӕ дӕр сӕ ӕрласдзысты. Мамысоны уазджытӕ дӕр дзы уыцы бон фендзысты ирон уӕливыхты фестиваль, концертон программӕ, байгом ма кӕндзысты ауындзгӕ фӕндаг дӕр. Иудзырдӕй сараздзысты дзы бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзӕлттӕ. Ӕз ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ фӕндагаразджыты ног лымӕныл дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕмбӕлат рувасӕй зӕгъӕм. Бакӕсут ма, куыд ӕрмахуыр сси, уымӕ. Лиса, доброе утро! Как ты, Лиса? Ты где бываешь? Что-то не видно было тебя, да? На пряник тебе, мяса нету, завтра мясо будет. Пряник хочешь? На, Лиса, на, возьми. Бери. Вот молодец. Хороший лиса. Ӕрфедтай ацы рувасы ма ӕз федтон, ӕмӕ йӕм уӕд йӕ хицауӕй схонон ви куыд фӕндагаразӕг иронау дзырдта. Ныр ӕвӕццӕгӕн туристтӕм цӕттӕ кӕнынц. Ахуыр кӕнынц. О, фӕхъӕр ӕм кӕны Лиса, Лиса, ӕмӕ йӕм ратӕхы. Ӕмӕ туристтӕ куы цӕуой, уыдон ирон ӕвзаг нӕ зонынц, ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнынц уырыссагау. Федтат, рувас дӕр ма иронау дзырдта, ныр та уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕны. Лӕппутӕ, исты дзуринаг ма уӕм ис? Цӕй уӕдӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн иу ирон ӕмдзӕвгӕ радзурӕм. Фӕрсӕмӕг ӕви? Хорз. Кокайты Тотрадз мӕ куывд. Бадӕм Найфаты ӕмбырдӕй, кувӕм, курӕм Хуыцауӕй ӕххуыс. Уӕд мӕ хъуыдыты сусӕг рӕвдыды Цӕй цы курон, цы ракурон ыс? Курон уарзон ӕмӕ мӕ нӕ уарзы, Курон амонд, уӕлӕрвты дӕр нӕй, Курон стыр мулк, ӕз мулкӕй нӕ хъазын, Курон хикъӕс, цӕрын дзы фӕрнӕй. Уӕд Хуыцауӕй цы курон нӕ зонын, Фӕлӕ кувын, цы уарзы мӕ цӕст, Ир мӕ Иры ныййарӕг мад хоны, Цины амондӕн Ир уӕд ӕфсӕст. Кӕд дӕ дӕлбазыр исты ис хорзӕй Иры дзыхъмӕ ӕрхизӕд дӕ фарн, Иры дзыхъмӕ ӕрцӕрӕд дӕ хорзӕх, Ирмӕ мачуал дара хӕрам. Ир йӕхи хуызӕн иннӕты уарзы, никуы, никӕмӕн хӕлдта йӕ цард. Абон Ирӕй цы тыхлӕгтӕ хъазы, уыдон Уыдонӕн зонды муры ратт. О бӕрзонд Хуыцау, кувын дӕм, оххай, фехъус, фехъус мӕ уаздӕр куывд уым. Хӕрзтыл нымады ма ныууадз рохы Ир, Ирыстоны къуындӕг къуым. Бадӕм найфатыл ӕмбырдӕй, кувӕм, курӕм Хуыцауӕй ӕххуыс. Уӕд мӕ хъуыдыты сусӕг рӕвдыды Иры амондӕн бакуывтон ӕз. Бузныг дын. Нугзар, дӕу дӕр ма фӕнды радзурын ӕмдзӕвгӕ? Уӕдӕ ахӕм рӕсугъд куывдӕй нӕ ӕрмӕг, нӕ равдыст. Нӕ равдыстӕн дӕр кӕронбӕттӕн скӕнӕм. Сымахӕн бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Сымахӕн та лӕппутӕ бирӕ бантысӕд. Бузныг сымахӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ айзӕры фембӕлд. Дарддӕр нӕ эфиры уыдзысты информацион службӕйы кусджытӕ. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут. Цард уын йӕ хӕрзтӕй хай кӕнӕд. Ӕнӕниз ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.